Pagiku cerah, matahari sing ngenah. Diapin matahari sing ngenah, sing kéngkén, tetep skincare-an muané pang sing cara gamang jenengé. Piintik-intikan, cek. Aduh, pang émon polon cié, saget ci mabuah dadi nang amah kéto. Hah? PKK majeng ring PKK. Iya, oh. Nak ngopin lo. Kema ganti malu lah. Ini kenyel nih ngopin. Lo! Wow! Gén kopi beli sik. Pas cek gén iba ké ngelah batis, jak ngelah lima. Gén beli kopi sik liak kéné. Ja kopi nengeng nonton anak ja kegéno cing ngelah batis, jak ngelah lima nonton ja misi magén ben nonton aéng san. Mih kéné sang lakuran pesu déh. Jak beli di kamar timpal merasa ngopeng. Meliak. Wang timpal kereng ngopen sing ngeneng kopi ben. Gén kén kopi besik ngelah kuran neng. Nah, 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 kuran bisa goreng kopi ngamuk. Kopi selap gén cang. Wih. Nya kekija lo. Ngredep kéné payah cang orangé kopi. Mih, Déwa Ratu kekija nyi né. Ke ngopin to. Padané dajan umah ada magén apa dané to? Maro cak tekol sekentu nang uling karang, nang jani nak mecaru. Mecaru apa dané? Nguling karang. Nguling karang. Oh, karang guling-guling to. Plester cak mut gitu nya nang. Besuut ah. Beramé, luluhné beramé. Bawa, terima WA soalnya, Pok. Loh, nyi mapayas kéné loh. Kéngkén payas. Harus bisa membedakan né cén ada anak ngopin, né cén ada anak kundangan. Men kekéné payas kéngkén carané kerja mak gaé, adané be ngopang. Tenang, Bro. Tenang. Tuh. Jani cang matakon. Ada awig-awig masalah pakaian nak ngopin harus ngéngkén? Sing. Be ya sing. Tuh kan lak adié. Lak né apa? Nya ngorta lebih kurang kapiot té. Kéto ya ngopin cara kundangan nyemak gaé poloné to. Paling sing lah kurang cara kéné. Men nak ngop yén kundangan lén, demen cang ajak nyi ke kundangan, ben kéné payas ngopang. Ih, kéné gelah, kéné abo cang to. Daripada cang makaman anduk, kamu ben pelih orta é. Kurang kapiot sing lah gaé to ngopang kaman anduk. Kadén cang makaman anduk pang sepalan. Sepalan yang pang sepalan nyem. Pang sepalan nyem nyi. Ngelak-ngelak ati. Jani kéngkén ker mecaru nyi. Ada mecaru nggih, ada dané sareng sami mangkin tulung jebos ngayab ring caru kéngkén nyi ngayab. Ja mah aja ayab cang. Neng apa tas kéné? Iya banglot, ja ada ja repot saja sini. Ngaba banten kan nyi? Abo, oh, neng ngidang landut. Ini misi ke kéné pranang. Sing engké di entuk main apa ben? Mun dadi orta pih kéto ngerebet. Bang, nak ngelah bungut. Negara bebas, dirah cang malu. Ja gauk cang bungut cinya nah. Negara bebas berbicara. Apa ya kena yang orang? Dadi biasa nah, dadua kan antara yang mengagumi cang, ajak ya iri ajak kesugihan cang é. Besok kesugihan nyi cang meliang nyita, nyi meliang tas. Nyi cang. Pes aja tekané. Ring ci. Meliak nyi. Cang meliang nyi tas to anggon kundangan, ada mau ke mall. Apa melali jalan-jalan, sing anggon ngopang ngelak ati kan sing mak gaé. Malu nah. Udah cang lah tas. Kadang duang lemari cang lah tas. Kéngkén Senin sampai Minggu, Minggu jak bilang setiap hari cang pang beda-beda ngon tas. Tas anggon ke mall lén cang lah ben betul. Udah lemari payah cang. Anggon umah bikul. Loh, ngop ada, nah ngop ada nih. Apa hubung ngop jak payah cang nih? Ngopin, opin, membantu, menolong barang-barang nyemak gaé. Nyi tas nyi petantang kéné baju nyi nyongket tas di cang cucuk é. Beliang ci baca ben, adi jak pocol ngelah deposito, Pak. Cang orang nyi benah-benah kéné nyi. Payah sih, biasa dini kayak mekompek, nyi metulung man, mak gaé jani. Kan mak dia tukang duduk cicilan dini ngejang kompek. Dah kan nak ngopen ada sing orang cicil. Sing ada unduk, nak ngopen sing dadi ke kéné sing, nak iya kéné selat aja matan nak é. Aduh. Nak iya aja selatan aja matan iban é. Put, 50 kéné payah cara nak ke ngundang nak nganten. Lu do nyi ngopang? Udah, udah, Cang. Jumah huyong banyi é. Pokoknya cang lagi cerai ya, nyi. Oh, cerai. Oh, nah. Cang kéné. Langsung ngelak empat. Ngelak-ngelak ati kan. Ngadén cang sing lakuran cara nyi, ya, nak ngomong. Cang ngadén sing lakuran cara ci minder-minder ngelah kekuran jegég kéné. Cang sing minder ngelak-ngelak ati nyi loh. Apa lah, Ci? Nak ngopang man nyemak gaé, mau main nyemak gaé, gruduk, nyemak gaé, nyemak kéné, nganu aja, pokoknya kéné. Adi repot ketika mani beli aja nyi tas di pinggang tuh, bajunya di, aduh, nak adane nak ngopin sing jak ngedeng. Oh, kadén, orien ci cang makaman, baju kaos, kadén cang ajang bias. Sing jak kéto. Lén nah baju ke kunang jak lah biasa pang idang ngopin, suman ngop apa? Nulungin pang man metulung. Sing julian nyi ngop, umpamanya selfie, ngedeng-ngedeng metas, pengrenyet. Ini kan pencitraan pang nawang cang mabrayo. Cerai. Oh, cerai, nah. Né malu. Ada ci nyentano mai. Ci magedi. Oh. Engkén. Ah, sing kéto, sing. Saham ci kar glibang cang. Eh, sing, sing. Ah, sesak nyentano. Lamun naik. Nén malu nah, dingeh malu nah. Cara dija ada awig-awig khusus pakaian nak nguupan? Sing ada, sing ada. To dot takon cang ajak ci. Sing ada, sing. Sing ada kan? Aing. Ida dané sareng sami sané bénjang kal jagi nguupan harus mapakaian kéné, mapakaian kéto, ada? Sing. Sing kan? Au. Yang penting aurat cang tertutup. Au. Bener kan? Bener. Né nguupan gén noh. Oh, yén nguupan nak dadi, yén ke pura, mara amoné lengan sing dadi memamerkan aurat, cang nawang. Né kan cang né ngelah. Cang kan dot nyi pang biasa-biasa gén nak nguup. Yén kundang kadung renep kadung mas-mas jin nyi. Bin nak kroso mas-mas, sap ci meliang cang mas-mas. Ba jaya tapi dengan kundangan, yén melali mara kéto keneh cang. Jani cang kén, lalung cai baan cang mu, ura cai baan cang, eh. Aing. Oh, nah, jani sap kén cang nyentana, no. Nah, kéné mara cang demen nglakuran tuh jegég gajan, you know. Wih, tas né ben sing apa né misi kéné? To tas Hermes sadana. Hermes. Oh, dadi orang berak. Dadi. Oh, dadi, oh, dadi. Namun, nah. Namun, nah, mau ngomong. Sing apa nang tiuk kéto iluh. Oh, tiuk. Ah, nah, sing tiuk. Sing tiuk. Oh, dadi. Nyepak bungut pisaga. Namun, nah. Jani pang dengang bungut pisaga, eh. Nah. Kéngkén kurenan kapiot nguupan. Nah, lu. Ya, raci pang ngidang ngap, né ngayab nu ngidang. Nah, nah. Boh, majait nu ngidang. Nah. Terima, Ci. Terima, nah, nah, lu. Ayo, cerai. Aing lu. Susut cawat cang malu. Cawat téh? Apa gén sing mumah né cawat? Apa ben? Tuh, tahu cawat cang né tasik tuh lo. Dadi yang besik. Dadi yang besik ya, atas atas itu kumpul, kumpul. Nah, nah, nah. Ada, ada, nah, lu. Nah, nah. Eh, apa cang, eh? Oh, nah, nah, lu. Manting cang jani tuh. Cawat. Aduh, sap kén nyentano.